Bantu baidabwisha ifale ku Congo. Bantu bailanda no baisa baikala bai baso. Bailanda na twaisa pa baya chaipwa. Eh, waya ko Congo, waya Congo. Bamwine mushi. Eh, bayenda shani. Bushe ciwo ulakuntapo cakwacile cilefutumuna ulukungu lwa musango so? Ibakapaso baikala ba dead sana. Cipuna cakwa mwine mushi cilefutumuna nani ulukungu kwati cintu cilala pa cilala. Nailanda neifale mwaichinja bakapaso yaikala Eh, shut up. Tole mvulo mfulunganya. Nacho mumusuminisha uyu muntu alekala pa ntasha eco ncaishiba. Pantu lyonse nga naikala nako ngumfwa fye kwati fye ni nani fye umuntu wakwati bamutumina fye ukufuma ku mbo fye. Ese fye mukulantunkaula fye tunyelete. Iwe imya first nine complaining. Eh. Imeme fale waita fase fase. Iwe kasaka tondi stop it. Nga ulefwa ine iwe na ine tupusane sana ukonkanyepo na mano ya musango so. Ifye tondolo nakuba nacibipisha. Nalo na iwe na kadani inani na mtale ichi chisera chakulaisa ifipa chetu cha milandu nalikanya sana. We muntu uleimapo na ukakane kanshi. Lelo amukonka bwino nangu icipingo chasosa umwana kashitapangwa ataleka kenkanshi iyo. Nepumile sapele umwaume nomwanakashi alisipusanya. Iya mwaume ilifwile yakwata pakwati iyo ngachita ifi inkanshi shakaka. Noti umwanakashi aleka kenkanshi iyo. Ninshi bwafya nshi uleshingwa wakwati nkwafwilisha bateni. Mwine musha abalume banzine balwele. Ninshi ubulwele bwa mulume obwaleta pano bateni. Mwine musha ukulwala uko balwele ine nakumpesha amano nakumpwisha na maka. Ine nalifuminepo. Ubulwele pano ninshi chimo pano kwati bulashulelandapo. Eh, chimo chine mwine mushi. Ine nalifuminepo nalile conference. Olo nafuminepo nabashile fye ninshi bali fye abatuntulu. So nombolo nabwelele ukwisasanga mwanzini ye. Minine nga Jesus! Nishiki ya msango shani ya kwati umuntu ale ya 2 minutes aya kuchimbuzi 4 times. Nishiki ya msango shani. Bailwala bakolela, naisha bailwala bakolela. Kolera ni wampere bateni. Ni 2 minutes baya ku toilet, 2 minutes baya ku toilet. Naliesha okwipusha ninshi mwalile ati awe tapali. Ninshi ukwesha okusunkanya okusunkanya namona nati awo balafu abo. Ekusokolola ati awe nashitile omuti kuli kasaka. Ah, Jesus! Ah ah ah. Eh. Baista bameliswa kuli bakasaka. Umwaume ni shetani. Mama Nancy. Niwe shetani we mwaumewe. Iwe kasaka, uchite shut up. Do you understand? Baibe pabufi ba Don't stop it. Ewa kusokolora fye mwine shimutali bateni. Eh, after okubepa. Afwire nicho ali amfwemfwa ile palama mupepi. Pantu imfwa nga yaisa fye umuntu yamupalamira mupepi. Afwire ambo kulanda tonso twasana kumuti. Echo umuntu nangu akakile nkama ya musango shani. Lyalele kako mweo. Bala ile kila alanda fye. Mwapapa nokupapa yo uli omwana te wobe uli mwana wandi. Defya bafemfwa. So afwire ali umfwemfwa yamukonka mupepi sana. Asokolola. Nomba ndefwanyishwe nishi muti wa musango shani uwamushitisha. Mama, meme Nancy. Uchenjereri ashiria la kutalala sana. Muti wa musango shani ungapela umuntu shikia kwati 4 minutes. Aya aya waputuka kuchimbusu imiko 6. Shao mtu hapo shikia musango so. Ndefwa njikonke buno buno sana umulandu. Ngakukonka buno buno sanga nsange omushila. Root cause. Ndishibe na, na, naleta shimutale aisa apa aisa imine. Umwini ailondolole. Pantu newona shininkisha filya babemba batila ukusanga umulandu nangula ukusanga echishinka ukuti chentete buno buno sa.